program yangmida khalei nathum saikorali ringkapta iwui ringkaphā phongshokda lei. Iwui aming Ungshangshim Chaongnao hoye. I arui arui District Legal Services Authority Ukhrulwui panel lawyer akhana. Rimeikapta ilila aja hikathā opportunity khamiwui vang, ishiwui District Legal Services Authority li iwui ringkaphā kala ningkashi phongshokda lei. Aja District Legal Services Authority wui azingli legal awareness program akha sāda singkada khaleina. Hili ina National Food Security Act hiwui matangli teomeikha yaruili share sāngaiya. Atamna makhalei athishurda ina tarākha mahāngmara, kha basic features bing kala ithumwui basic rights bing yaruiwui matailāk kahai mashun akha khani chi ina share sāngai. National Food Security Act hi 2013 li Parliament na, India Parliament na pass sāi. Hiwui azingli Section 3 li, National Food Security Act wui Section 3 li ration card holder beneficiaries hi ayur khani sāda khai. Akhana yellow card holder, kala akhana blue card holder. Blue color wui card kasingbing hili priority householder hoi. Kala yellow color wui ration card kasingbing hili AAY, Antyodaya Anna Yojana da hoi. Yellow card kasingbing hili kachāng akhali kilo 35 sām central government na mira. Kala blue card kasingbing hili shimlak miphu avavali kilo 50 hi kachāng kachida central government na nathumli, ithumli mira. Kala mida khalei sām hi ithumli kilo avavali lupā 3 eina, kala lupā 3li malāngpaimara kaji hi Act hiwui Schedule 1 li kapimihaida lei. Act hiwui Schedule 1 li sām hi kilo akhali lupā 3li lāngda ration agent bingna mayorpaimara kho kaji hi Schedule 1 li tharlāk eina kapimihaida lei. Hi ithumna theikhami hi nathum ithumwui mashunna. Arui chili hāngkahai thāda, nana samphangran, ina samphangran sām kachāng akhali mi akhana kilo 5, chi maningakha yellow card kasingbingna kachāng akhali kilo 35 kaji hi masamphangthurakha, makāpaithurakha, ithumli Food Security Allowance da Act hiwui Section 8 li mihaida lei, hiwui provision mida lei. Nana masamphangthura jiakha, nawui samphangran sām chi masamphangthurakha, nana vātda khaleiya sām, nana masamphangran kaji sām chiwui vang, nali state government na allowance sāda pheisā einala nali teomeikha nali ngaranmira, kala chi nana popai kaji hi Section 8 li Food Security Allowance sāda ithumli ngaranmihaida lei. Langmeida, aja rāshungda nana sām khuida khalei, samphangda khalei katonga hili, kala arui chili hāngkahai thāda, kachāng kachida nana samphangran, kala sām kilo akhali pheisā hiyāng eina nana lolo da ithumli mihaida khalei provision chili kai kakak katek leida, mavākashung mavākapai leida, nawui ain, nawui mashun phainai sāmikahai, nana samphangran nali ainna mikahai mashun chi sākhaimikahai, phainai sāmikahai leikahai chitharan, nawui grievance chi redress sākhuikhavai District Grievance Redressal Officer da district li kapangsanghai da lei. Ukhrul District wui Grievance Redressal Officer hi ithumwui Additional District Magistrate na sāmida lei. Chili ithumna, ithumwui khavāt, ithumwui khangazan kayākha leisālala, nawui iwui vātda khalei, nawui iwui mashun phainai sākahai katonga, maringkaphā, malung khavāt khalei katonga chi complaint chi ithumwui Grievance Redressal Officer li ithumna khuivālaga chi address sākhuipai. Langmeida National Food Security Act wui alungli, azingli, naoshinaobing kala matailāk eina naovaida khaleiya ava ngarābing kala nao pharāhailaga kachāng 6 makāpairanglakha alung chili ava ngarābingli central government na lupā 6000 eina tangda nathumli hiwui allowance la mida leiya. Hi ithumna section 4 li ithumna pākakhui samphangra. National Food Security Act wui section 4 li ithumna pākakhui samphangra. Hi Anganwadi wui through eina nathumna samphangpaiya. Nao vaida khalei avangarābing, kala nao pharāhailaga kachāng 6 makārang kajibingwui avangarābing hina nathumli central government na lupā 6,000 eina tangda nathumli pheisā eina khamachon mira. Kala nao vai mahungda leilakha, kachāng 6, pharāhailaga kachāng 6 wui alungli nathumli khalem eina nathumli kashak kazā government na, central government na ngarānmira. Hiwui samphangran kashak kazā pheisā katonga hi Anganwadi wui through eina, local village wui Anganwadi through eina nathumna approach sālaga samphangpaira kaji hi National Food Security Act wui section 4 athishurda hiwui provision la zangmida leiya. Ithumna sam samphangda khalei katonga hiwui ngachaili, aja Ukhrul District lila ithumna khon kazār tarākha shāya. Agent kachikathāna sam kilo li lupā 3 eina yorlu kajili, kilo li lupā 4 eina khayor, or lupā 5 eina khayor, lupā 10 eina khayorla leikapa kaji hi khararchan ithum kashā samphanga. Shokda khalei katonga hili nawui iwui mashun ithumna makatheiwui vang eina, ithumna mangararkhui kathei, mangararkhui kharar chiwui vang eina ithumna hikathā problems hi tarākha rāshokhai leipapama. State government na state government responsibilities makhui, makakhui, ration agent bingna agent wui responsibilities mathāda makakhui, or chi maningakha ration ungda khaleiya ithumwui food grains kashak kazābing hi ithumwui fair price shop li athumna transport sāmida khalei, state government na kapangsangmihaida khaleiya transport contractor bing hina mathāda athumwui ot makasāwui vang eina ithumwuili khavāt khamazan tarākha leihaoda, ithum sam hi mapung phāda masamphang kharar, kala samphang sālala ithumli ainna mikahai mashun chili manganingla, nguilaga yonda ithumna aman chungmeida vālo zākahai, kala ithumwui samphangranli teomeida samphangkahai shokkapta lei. Hi ithumna mashun hiwui lungli mangararkhui kathei, mangararkhui kharar tarākha leikahaiwui vang eina rākashokna. Chiwui vang eina hili hāngkhangaiva, arui leida khaleiya ration agent bing hina athumwui responsibility makhaning hi athum khalattana khuilaga, athumna sam hi Ukhrulli godown wui eina athumna maphungran chi athumna vāphungthuihao. Athumna agent bingna awui ram ramli, tang tangli, awui fair price shop li ana pamlaga, ngarailaga, transport contractor bingna awui fair price shop eina tangda athumna phungrāmiranna. Kha maphungrāmithuda ration agent bing khalattana vāphungthuihaokida, aja sam ungkhayor chitharan beneficiary bingna kala ithum katonga agent zanglaga ithum katongana kachot hi phungrumserda khaleina da shānkhui. Chiwui vang eina aja yaruili beneficiaries kachivali hithāda hiwui knowledge hi share sāmingai kajina. Khikhala jilaga section 24, Act hiwui section 24 athishurda state government li responsibilities awui obligations haklāk eina mihaida lei. Awui responsibilities kala awui obligations li section 24 wui clause, subsection 2 li khi kapihai leikhala jiakha, it shall be the responsibility of the state government to take delivery of food grains and ensure actual delivery of entitled benefits as specified in the aforesaid section. Hili hāngda khalei, ensure actual delivery chi. Actual delivery chi chi, na fair price shop chili kachangkhat eina deliver sāmilu kajina. State government li mikahai responsibility khikhala jiakha fair price shop kachivali kachangkhat eina deliver sāmilu da hili clause 3 li, subsection 3 li kapihaida lei. Hi state government wui responsibility na da hili zangmihaida lei. Hi state government na ithumli neglect sākahai, or chi maningakha transporter bingna neglect sākahai tarākha leisāra. Hiwui vang eina ithumna kachot chi katongana yaruina phungrumda lei. Hi ithum maphungluikhavai, ithum avāvana matailāk eina beneficiaries katonga hina, ichichāwui mashun, kala agent bingnala, nawui mashun chi theilaga, nana godown wui eina, Ukhrul District li nana godown headquarter hili nana marāphungluila, nana ichichā ramli nawui fair price shop li nana ngaraipamlaga, transporter bingna sam chi nawui fair price shop li kachangkhat eina actual delivery sāda khuirāmi phalungra kaji hi ainna tharzari eina kapimihaida khaleina. Chithāda sāda ithum agent bing kala beneficiaries bingnala hi mathālāk eina, tharlāk eina ithumna hi theikakhui samphangkhuisa, kala hiwui athishurda ithum rārāda khalei ithumwui mangāliva ithumna hi ngararkhui khavai, ithum khok khayang kasāda ithum ngararkhui ngarumsa kaji hi share sāngai. Hili state government wui einala, Directorate of Consumer Affairs, Food and Public Distribution wuilila tharzari eina ashiwui statement li mihaida khalei, District Supply Officer, DSO wui office wui eina samkaphang statement athishurda hilila mention sāhaida lei, ashiwui statement li, the allocated NFSA or PMGKAY rice will be lifted by the district authorities through the transport contractor. Chieina, who shall be solely responsible for the safe transportation of the entire quantity of rice to respective fair price shops in the district. Da, hilila awui statement lila tharzari eina shenglāk eina kapimihaida khalei. Kha aja ithumliva practical sālāk kahai, practical liva transporter bing hi ithumwui agent bingna sāserda khalei. Hithāda ithumna theikhui kala shānkhui shāda lei. Hi ithumna ngachei khavai, ithum beneficiaries bingna, ithumna lozāda khalei sam chi, ithumli kilo li lupā 3 eina lolu kajina. Kha ithumna kilo li lupā 10 eina lothuihao, lupā 5 eina lothuihao. Hikathā katonga hi agent la zangda ithum beneficiaries katongana ngarar ngarumlaga state government ithumli neglect sākahai ithumwui mashun hi katonga hi ithum ngarar ngarum khavai ithum sāsa kaji hi share sākhangaina. Langmeida PMGKAY, Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana kaji hi, achākum 2020 March li Pradhan Mantri, ithumwui Prime Minister wui scheme akha sāda achākum March li launch kasāna. Achākum March wui eina thuilaga arui rāshungda ithum katongana National Food Security Act wui alungli leida khalei beneficiaries bing, ration card holder bing katongana hiwui benefit samphangrāda lei. Hiwui scheme athishurda National Food Security Act wui alungli ration card singda khalei priority household lapai, AAY card holder lapai katongana khalem eina mi avavana sam kilo 5 shit samphangki kajina, samphang phalungki kajina. Hila, atam kahāng thāda, National Food Security Act wui thāda fair price shop li, ration agent wui fair price shop li government na khalem eina phungrāmiki kajina. Hiliva, PMGKAY hiliva, state government wui obligations, responsibilities khikha mazangluimana. Hi central government na hiwui expenditure, hiwui cost, fair price shop li phungkhavāwui cost katongala central government na phungmiserda khaleina. Chithāda sāda, hi ithum fair price shop li khalem eina rārāna, kha fair price shop li phungrāmirāna, kha hili ithumna aja theiya, khukhuna, khukhuwui fund eina transportation cost hi bear sālaga leida lei. Ithumna district administration li kala ithumwui district supply officers department li, district supply department li ithumna khangathing tharan, arui eina tangda ithumli hiwui fund hi provide masāmila leida lei. Chieina, hiwui sam, PMGKAY wui sam hili corruption la tarākha shokpapam haira, India wui state tarākhali, Maharashtra, Meghalaya, Sikkim, Odisha, Tamil Nadu, Goa, kala thāda state tarākhali masamkaphang sam kali khu, state kali kachikathāliva masamkaphang, kachikathāliva teomeikharda samphangkahai leikapapama. Ishi state government lila, Manipur lila shokkapa, shokhaokida achākum 2020 li ishiwui High Court li public interest litigation akha thāsangda, ishiwui honorable judges bingnala state government li directive mikahai leipapama. Sam hi beneficiaries bingna samphangran amount yākha samphangngasaklu, khalem eina samphangngasaklu, kala Hili MLA kachikathā, minister kachikathāna pāng tharusanglaga, athumwui godown li hailaga, athumna quota, athumwui commission da katatda khalei katonga hi masāpaimara kaji hi, ithumwui High Court na directive mikahai case la leipapamda lei. Naomeikapta kala nanuida beneficiaries bing katongali hāngkhangai, nawui, iwui samphangran, ithumwui mashun Act hiwui athishurda kala PMGKY wui scheme athishurda samphangran mashun, samphangran sām katonga chi nana masamkaphang chitharan, nawui maringkaphā, nawui ning makatun khalei, nawui problems khalei katonga chi ithumwui District Legal Services Authority wui office li, front office li rālaga khararchan rāsāmilu, ithumna nawui, iwui mashun chi nganinglaga ngararkhui khavai ithum katongana sāsa, ainwui kakashunga kala mataimeikap kajiya, khamachoka ithumwui ainwui khangachon, khalem eina khangachon kaji chi ithumna mira, chi ithum katonga kachāng khangaibing katongana samphang khavai sāsa kaji chi yaruili beneficiaries bingli District Legal Services Authority wui mathun eina hi share sākhangaina, nathum saikorana chingri eina yangkhamiwui vang ningshihaina.